sawl torth di wneud yn y bore? Dwi'n siŵr bod yna 400 o fara mynd bob dim, siŵr. 400? O, mae'n siŵr. wow. So ni roi blawd i fewn. Oce. Bach o furym, helpu ddo godi. Ie. Dwi'n mynd i beiriant yma mesur dŵr. So mae sach o blawd gwyn eisiau 9.1 litres o ddŵr. So mae'n mynd i gymysgu am 3 munud yn slo a 4 munud yn fast wedyn. So chdi'n tynnu hwn allan, ne? Ie. Ar y bwrdd. Beth hwn, ne? So hwn, de, mae hwn yn beth arall sy'n helpu ni wneud yn gwaith. So mae hwn yn siapio'r rolls i ni. O, dwi? Ie. Cyn ei siapio, mae angen torri'r gymysgedd i'r maint iawn. Chdi, gan agos. Hwn mi fewn wedyn i'r divider. So mae'n eitha nopyn bach o fanna. ie. Lle mae'n clicio ar, de. O, waw. Sy'n handle lawr. Swe, magic. What? Brilliant. Ti'n rhoi shot ar reid finger rolls ni? Waw, ie. Ie. So gael o'n dwy, de. Un o bob llaw. Ie. Ola. O, gan nhw'n hirach. Mae nhw fel fingers fi. So, sneud i wan, de, torri hein yn 840 gram i fi. Right. Iawn. O! O! Ti'n neud yn y blaen i fe? 840. Reit, ti'n gweithio fel Rob Howley nawr. Rafoli. Ie, de. Mas.